Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái boin, onora bála asó? Alhamdulillah, bála así de añí. Onorar aijja boyan fúnai nai. Ek lomboror boyan óilde, Id, Kurban nomaz keéngorí foribó, e mutallek boyan solibó aijja. Moloi sábe cúndor gorí boyan goríbo. Bídiyo onora cúruttu saiba deriya. Bídiyo saiba de onora beci beci share goríba. Bídiyo ibáre onora ar báire foóñsaiba Allar waste. Bídiyo onorare fúnair. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. الآية. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah gurubor tamam murobbi ólor dua loi añí aram así. Allah onorar óite tamam imandar ókkolore aram rakíballa hás gorí dua gorír. Allah onora beggúnore sehet afiyotor sáñte rakók. Amin ya rabbal alamin. Yárfore aziya onorar sámne házir óiyi de ek lombor modde Idor nomaz kibábe fora zaibo. Dui lombor modde zaiyóre Idor dinor, Idor nomaz mani Kurbanor nomaz eriya, Idul Azha, Kurbanor nomaz. Dui lombor modde Kurbanor dinor modde añárálla buli sunnot ki ki, inore boyan gora zaibo. Foila cúrur modde Tirmizi Córif jilde awalor modde asé, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor hádisor modde, zin nomazor modde añára tokbir hoi, in baade Kurbanor nomaz, Idor nomazor modde tokbir óilde sóuwa, Hanifi mazhabor modde. Hanifi mazhabor modde hádis asé, só tokbiror sáñte Allar nobi nomazore foijjé de, Idor nomazore foijjé de, endilla hádis asé. To oinno oinno mazhabor modde 11 tokbir foijjonto asé. In óilde oinno mazhabot. To ei hísabe onorar sámne aziya Hanifi mazhabor modde añára zebábe Idor nomazore fori, ibáre boyan goríballa házir óiyi. Foila cúrur modde añára Kurbanor nomazor niyot goijjúm de ére dui surot. Imam boni foraiyum nomaz, yáto nize imamor fisé ói foriyum. Nize imam boniyóre foraiyum de óile niyot goríbo de, añí e niyot dui rakat Idil Azhar wajib nomazore ada gorír só tokbiror sáñte imam boniyóre. Añí e niyot dui rakat Idil Azhar wajib nomazore ada gorír só tokbiror sáñte imam boniyóre. Eddur dile dile erada gorí, niyot gorí, Allahu Akbar hoi niyot bañdíbo. Imam boinne de óile. Ar zodi niyot bañdí aiba zodi, yárfore zaiyóre nomaz ala niyot bañdíba de keéngorí foribó? Imam ók, muktodi ók, nomazore keéngorí foribó hoilé, niyot bañdíba de foila cúrur modde sána foribó. Sána mani, Subhanakallahumma wa bihamdika, wa tabarakasmuka, wa ta'ala jadduka, wa la ilaha gairuka. Ibáre foribó. Ibáre fori baade, ibá sána imam sábe yó foribó, muktodi ókkole yó foribó. Yárfore imam sábe Allahu Akbar hoi uggwá tokbir hoibó, han foijjonto át tulibó. Yárfore átore emmikká eri di félaibo, niyot no bañdíbo, sina, nagir nise no bañdíbo, emmikká eri di félaibo. Yárfore areggúa Allahu Akbar hoi tokbir hoibo, han foijjonto át tulibo, átore eri di félaibo. Dusára baror mazé átore eri di félaibo. Te tóile imam sábe zeilla eri dibo, muktodi ókkole yó foóila barot, dusára barot tokbir hoi hoiyóre imam sábor mató mató muktodi ókkole yó átore emmikká eri di félaibo, dhúla di félaibo. Átore dhúla di félaibo dini mottot. Tesára mottor mazé imam sábe Allahu Akbar hoi han foijjonto át tuli, yárfore direct íbar mazé niyot bañdí félaibo. Nagir nise niyot bañdíbo. Hátore bañdí félaibo. Te muktodi ókkole yó zodi tesára tokbir hoiyóre, átore dhúla no diyóre niyot bañdí félaibo, hátore bañdí félaibo. Yárfore zaiyóre imam sábe "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim" ore foribo. Muktodi zará asé ítara cum mari tákibo. Toi yárfore imam sábe Alhamdu Córif foribo. Yárfore ze honó uggúa sura milaibo. Hádisor mazé asé, dini Idor nomazor mazé Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame foóila rakator mazé "Sabbihisma rabbikal a'la", dusára rakator mazé Suratul Gashiya, íinoré foitto. E diniwa sura 30 farar mazé asé. Íin uggúa sura pictha pictha háñsa asé. Toi imam sábe sura diniwa yad asé de óile sura diniwaré foribo de dini rakatot. Ar no zodi sura íin yad nái, eén de óile Kuranor mazé dóro, foóila rakator mazé Alhamdu Córif fori baade Alam Tara foilló. Mesal, ze honó sura forit faribo diya. Mesal, Alam Tara foilló, yárfore zai rukut zaibo, rukuttún sóida tíyaiyóre, sóidat zaibo, sóidattú amottó Allahu Akbar hoiyóre dusára rakat foribálla tíyaibo. Muktodi ókkole yó zodi tokbir hoibo, rukut zaibo, sóidat zaibo, am nomazor mazé, fañs wokto foron nomazor mazé gilani ki hoibo, rukut zaile añára Subhana Rabbiyal Azimoré fori, sóidat zaile Subhana Rabbiyal Alaré fori, ó zeilla foribo. Foronor fore imam sáb dusára rakat foribálla tíyaibo. Añára yó de muktodi ókkole yó dusára rakat foribálla Allahu Akbar hoi tíyai zaiyum bái. Yárfore imam sábe Bismillah foribo, Bismillah fori baade Alhamdu Córiforé foribo. Alhamdu Córif telawot gorónor baade ze honó uggúa sura milaibo. Dóro mesal, dusára rakator mazé Leilafi foilló. Ete Leilafi céc gorónor baade rukut no zaiyóre tinnúa tokbir hoibo. Allahu Akbar hoi uggúa tokbir hoibo, hanore, átore han foijjonto tulibo, eri di félaibo, átore emmikká dhúla dibo. Añára muktodi ókkole Allahu Akbar hoi tokbir baindúm, átore han foijjonto tuliyóre emmikká eri di félaiyum. Imam sábe areggúa tokbir hoibo, Allahu Akbar hoi. Añára areggúa tokbir hoiyum, Allahu Akbar hoi, han foijjonto át tuliyum, átore eri di félaiyum. Tin lombor imam sábe areggúa tokbir hoibo, Allahu Akbar hoi, han foijjonto át tulibo, añára Allahu Akbar hoi, han foijjonto át tuliyum, átore eri di félaiyum. Tin tokbir óiye no? Foóila rakator mazé tin tokbir, fisór rakator mazé tin tokbir fúrai giyói. Sair lombor tokbir hoiyóre Allahu Akbar hoi imam sáb kuwar hoçé zaibói, rukut zaibói, añára yó Allahu Akbar hoiyóre imam sábor motó rukut mazé zaiyum boi. Buijjó niya? Yárfore rukuttún uçíyore sóidat zaibói, sóidattún uçíyore attahiyat, durud córif, Allahumma inni zalamtu nafsi ze dua asé, dua foriyóre imam sábe salam firaibó, añára yó imam sábor motó salam firaiyum. Yárfore zaiyóre imam sábe hútba foribó, añára hútbare itminane kolob loiyóre fúniyum. Ji, eddur. Allah añára beggúnore e mutabek goríyore Kurbanor nomazore ada gorí faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.